ja je Julia, a to je mój chłop Matis. I od przeszło 4 lat kludzemy zajta Belekaj, bloga, na którym szrajbujemy po śląsku o rajzach, gotce, maszketach i o wszystkim, z czego mamy szpas. Okrom artikli rychtujemy też przekłady na naszą gotka i kaj się ino do, reklamujemy nasz heimat i śląsko kultura. Chcemy pokazać, że godać nie ma gańba i że Śląsk to jest fajny, ciekawy plac, w którym idzie unaczyć masa dobrego. Śląsko-Gotka to je do mnie przede wszystkim fest wożno tajla żywobycio. To je nasza erbowizna, o kero cza i werci się fest starać i na kero cza dać pozór. To je przede wszystkim do mnie język ojczysty. Gotka, w której godą z familią, z kamratami, w której się czuję dobrze. Rajzy na Śląsku i po cudzych landach to jest blank co inkszego. Mieli mi przyleżitość podziwiać się na takie stawienia choby Koloseum w Rzymie albo Hirski Wielki Kanion w Ameryce. I każda ta sztela była fest pikno, ale jednak już pas mamy każdy raz, jak my są na katowskim Nikiszu albo na Rybnickim Rynku, albo przy którejś z atrakcji na sztrece zabytków techniki. Na Śląsku jest masa zwiadownych szteli. Fest mamy wzory realizowanie tutaj po naszym heimacie, bo idzie pozaglądać i na fajno, zielono natura, idzie pozaglądać na masę szteli, choby wspomniany przez Julia sam rynek, Nikiszowiec, ale my z takich oblubionych szteli zdaje się, że mamy te industrialne, bo industrio w turystyce to jest coś, co mamy fest wzocy. I zawsze jak mamy jakiś fraj weekend, to cisnemy, co by obejrzeć coś nowego. Belekaj na początku to była zajta, którą my zaczęli kludzić z kuli naszych ojców, bracików i kamratów. Chcieliśmy im pokazać, jak wyglądają nasze rajzy, kajmy genau teroski są, co by się o nas za fez nie starali. To już szajbowaliśmy pora zdań, wciepali pora buildów i tak to się zaczęło kulać. Z czasem my sobie powiedzieli, że fajnie by się było poasić tą śląską gotką, bo ona jest naprawdę, to jest coś, o co trzeba się fest starać i co werci się pokazać wszystkim ludziom naokoło. No i tak się te Belekaj rozfechtowało i tak się kulimy do dzisiaj. Na Śląsku czujemy się naprawdę dobrze, rybnikowi echt przajemy, bez tu już zawsze chutnie rajzujemy nazot. Ale bez te wszystkie rajzy nauczyli mi się, że trzeba przede wszystkim wycić maksa z każdej rajzy, a dychnąć dopiero potem w chałupie. Z tym to jest fest roztumańcie. Roztak. Są takie tematy, o których nie idzie po polsku napisać. Tymczas zawsze piszemy eno po śląsku. Mnie się lekcje pisze po śląsku, bo ten język jest mi taki bliższy, ale jak mamy trochę czasu, to potem to duplikujemy wszystko i na polski, co by więcej ludzi mogło poczytać, co tam mamy do powiedzenia, nie? Na bez tydzień idzie powiedzieć, że tak pół na pół, chociaż monokapka więcej po polsku. Jak mi się pierwszy raz trafili, zaczęły się zolety, to sztycko daliśmy po polsku. Dopiero niskorzej trafiła chwatra i mutry od Matisa i zaczęła richtig spokopiać, co oni do mnie dają. Kamratów też mamy roztomaitych, toż z jednymi godamy, z innymi mówimy. I to jest fest pomatlany. Toż są tematy, o których lepiej nam się godo, a o innych mówi. Ale bodaj genau tak wygląda całki teroźny, moderny Śląsk. W Rybniku jest naprawdę masa zwiadownych szteli. Każdy znajdzie tutaj coś dosia. Mamy stadion, na którym idzie pozaglądać na futbalerów i na żużlowców. Mamy piękny rynek, a idzie wszystko pozałatwiać. Idzie iść pomaszkecić, idzie iść do banku. Mamy bazylika, fest Hyrsko, którą znobodej każdy na Śląsku.
Mamy nowy park tematyczny, tuż chcecie tutaj coś unaczy i bez tuż tak chutnie realizujemy tam anazu do Rybnika. Każdy raj wspominamy fest fajnie, ale najlepiej chyba byzu w Stanach. Tam to był już pas. Fest przejemy też Italii. Są tam najmniej 3 razy bez rok. Z początku ciśnimy tam z kuli fest chyrskich stawień, a z czasem zaczęliśmy łodykowywać też mniej znane sztele.